ngarang thadakhiba kuki ani amasung tare nipana sohongiba akoi aramai tingol jiba unit 41 gi amasung unit 50 gi kasai unit 50 gi pullaga akoina kuki ani hum thadagiba amasung sohongiba kaya amana sohongiba adugi thadagiba maru berel mayam duni si leiri mayam se sarga mayam leise sarga taraga fayam lei som nakanda su lehori sigasu leiri berel cham yangkhai chani mayam uni akoina ngarang setet khibdo sini fast bunker sigini thomdatlaga akoina setet khibdo fast bunker ni जो फर्लाइन की फास्ट बगर दिगिनी थोंदा खिबदा मै अनि तुगिबदो अमसुंग तरेट निपा आमना सोन गेबदो सिगिन सिगी मरुसे सनी मयाने अराउंड सिगिनी थोंदा खिबदा बेरेलसे तानदबा यादबा मा 좀 안 따라오니 아니 손을 까빠도 손을 가시 야들 까빠도 따오네